right eskalini. Ugqibile 58-40 naye silindele u-60 and less. June Madon, 58-55. Same thing, not less than 60. I'm Madon, 59-20. That's you get by boxing and 59-40. Domingo. Bona balwa nge 48.99 but funa benga awugqibile man 51.35. Yeah. Yo, 49.9. Silindele abalandeli bamanqindi baphume ngobuninzi babo ngoba kaloku noko lide ithuba bengalifumani ithuba lokuba mabaze bazopavela iiboxers zabo abazithandayo bekhona kunye apha. So ibiyenzekile kuqala kwi-last tournament ye-academy into yobana abalandeli mabavunyelwe into yoba mababe khona, kodwa ke ngoku ndiyacinga into yobana naba bebengayazi into yoba abalandeli bavumelekile kule game into yobana mabaze babe kunye nathi bazobukela. So yona le fight ingathi bendisazi ba ndilwa no Domingo because nawe uDomingo ulwile but ke yafumaniseka ba akazazi ba undawoni, so sizomkhupha ke ngoku ba thina siyazazi ba sindawoni, sizomkhupha usuka flyweight azoncima fast ba uzobhulisha apha, sizamkhupha ahlale kule ndawo right kuyo fuyo. uDomingo iboxer iyafana nezinye iboxer ezi suka kuzo, usukela uKhanoyi uyojoka uJayseva. So kweboxer ndinothi izawugqitha nayo izawuhlalela ihlobo babethwe ngayo abantu. Yeah, otherwise is ready for it. Yes, I prefer this fight because this is my very big opportunity for me to fight in this country. So that's why I'm preparing for almost 3 months for my training. So for now, I'm very excited to fight because I am the very first time here in South Africa. We travel almost 20 hours, so that's why I feel so tired now. So but we go together with my coach. He is my uncle, so that's why I'm very prepared now. I am ready to fight. Ngilwa nomnye umkhanqo lo ohlala eMthatha igama lakhe kuthiwa nguSange ngwakwangwasa. Indlela endifithi ngayo engapha kokuqonda ndiphethe ispeed, ndiphethe ipower, you understand. So eba ndithi mhlambe ngayi knockout yabo ingayibonus, kodwa ke andijonganga into yokuba ingayi long distance. Indlela le ndiziphethe ngayo ispeed and power, you understand. Akho ndingakho kuye ndiyamazi kanti uthuke nawuthonzolo naye ukhe kwathi ngalo naye ngoMarch andabe ephelela phi ngoku kungona ndimnikwayo ngoku kangandithuke so ndireyokundrethi kakhulu. Indlela endilungiselele ngayo ngase sifike ku-12 round kambe ba if ke ngoku akafiki azinqandele ngokwakhe. Yeah, ngilungiselele kahle njengezinye fight yabo. Yeah, akho kunansikayo yonke iboxer efuna ilungiselele kahle ungadawuthini ukuba yabathini nayo uyidelela. Yeah, iboxer xa ifuna udlala nawe as in for i-title because ifuna i-title so ngilungiselele kakhulu. I didn't come this far to only come this far. I hear some people saying things like, when I make it, when I get to the top. I'll keep working hard until I get to the top, until I reach my goal.